Sawubona sihlobo sami lesitsandzekako, njengaloku sewuvukile, nasi sinkhwa sakho vele sakavuka udle selusuku. Maye ngiyawanaka emavi aJesu lawakhulumako ngesikhatsi alingwa nguSathane, makatsi Sathane akente kudla kube mcoka kunelivi laNkulunkulu. Watsi Jesu, cha, umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodvwa, angaphila nje angakadli aphile ngelivi lelivela emlonyeni waNkulunkulu. Maye simcoka sihle lesikhatsi wena nami lesitiniketa sona nekutsi usadla uphindze ucabange lomunye umhlephulele. Akube ludvumo kuNkulunkulu sisahlephulelana. Kwangatsi Nkulunkulu angakubusisa akuphakamise. Kwangatsi Nkulunkulu angaba nemusa kuwe, akhanyise buso bakhe kuwe, akuphe nekuthula. Ligama lakhe alibongwe. Amen. Encwadzini ya-Exodus sahluko 33 verse 11 na verse 18. Simakadze abekhuluma naMose buso nebuso njengemuntfu akhuluma nemngani wakhe. Ewu, ngike ngicabange la kutsi kumbe bebahle bacoca bahleka, bacoca ngekuphuma eGibhithe, bacoca kumbe Mose atsi, hhayi mani Nkulunkulu uyati wena wangikhetsa nje angikwati nekukhuluma, maye uyahlolelana. NaNkulunkulu atsi, eyi wena Mose wena sewungibita nje ngesikhatsi sewule lwandle lolubovu, wentela kutsi bantfu batewucabanga kutsi mina ngiyehluleka. Ngiyacabanga nje sibe bacoca tintfo lekungatsi tilula, labengce kuto nalekube kusayiwa kuto. Bekacoca Mose anelitfuba lekucoca naNkulunkulu. Bese-ke lo verse 18 sewutsi, Mose wakhuluma watsi, ngicela ungikhombise inkhatimulo yebukhosi bakho. Ewu, sewuyangehlula-ke Mose la. Akakhoni kukhuluma kahle. Kunelibandla lebantfu labangetulu kwemiliyoni lekumele bahole bayongena eKhenani. Kunesetsembiso selive laseKhenani. Bangasheshe bafike kulo, Nkulunkulu angabapha timphiko bandize bafike ngakusasa. Kepha Mose, sidzingo sakhe lesikhulu utsi, Nkhosi, sidzingo sami lesikhulu akusiko kutsi sisheshe sifike la siya khona, akusiko kutsi ugucule kukhuluma kwami, akusiko kutsi ugucule umndeni wami, sidzingo lesikhulu ngicela kubona wena. More of you, Lord. Ngicela kwati wena. Yebo sengicocile nawe, kepha solo kukhona sikhala lenginaso, nginesikhala sakho. Ngifuna wena. Mose ngathi uthi ngiyona item lenginayo ku-agenda yami kulomhlangano wami nawe Nkosi. I-agenda yami iphelela ekwatini wena. Sinetidzingo lamuhla. Ngiyacabanga ukuthi engabe wena nami besingacoca sithini naNkulunkulu. Yini leku-agenda yakho? Yini lesemithandazweni yakho? Ngiyamcabanga uNkulunkulu ukuthi etidzingweni, etinkingeni letikhona kungenteka utivela angafunwa, kepha kufunwa tintfo langasipha tona. Kubuhlungu kuva umuntfu afuna tintfo ngetulu kwekufuna wena. Mose utsi, Nkhosi, ngiyati kutsi uyephana, ngiyati kutsi unemusa, ngiyati kutsi ungenta noma yini, kepha nyalo ngicela kwati wena. Ngicela imfudvumalo yekubona wena. Kwangatsi inhlitiyo yetfu beyingaba njengeyaDavide lowathi njengendluzela yomele emanti emfula, Nkhosi ngomele wena. Kwangatsi inhlitiyo yetfu beyingaba nako kuphendvuka. Yebo, Nkulunkulu uthe singacela noma yini. Ake sesimthathe simende abe ngu-main item ku-agenda yetfu. Ake noma tinkinga noma tidzingo tikhona, kepha sithi Nkhosi, ngetulu kwekuthula lesikudzingako, sicela wena mnikati wekuthula. Ngetulu kwesipho sekuphiliswa lesisidzingako ekuguleni lokunengi, Nkhosi, sicela. Wena mnikati wekuphila ngetulu kwesipho sekuphila. Yebo Nkhosi, kunetetsembiso tingiyebo na-amen ngetulu kwanoma ngisiphi setsembiso longasenta siphatheke lamuhla. Ngicela kubona wena. Ngicela kwati wena kangcono. Ngicela kubona inkatimulo yakho. Kwangatsi uNkulunkulu angasipha licolo bese uNkulunkulu uyasipha yena kutsi simati, kutsi simbone. Ngaloko kube sibusiso lesikhulu lesingacoca ngaso kutsi iNkhosi yami ngiyibonile. Amen.